Hola amiga, ¿cómo estás? Tengo algo que contarte. Dime, tienes mi confianza, siempre estoy para escucharte. Hace tiempo que he guardado un sentimiento que ha crecido, pues creo que me enamoré y no sé si soy correspondido. ¿Se lo has dicho? No, será bueno que se entere. Ten confianza en ti, chaparro, tal vez ella igual te quiere. Lo sé, pero es distinto, tengo miedo a su rechazo. El que no arriesga no gana, tal vez quede entre tus brazos. Yo seguiría sus pasos, daría todo por lograr formar parte de su vida y poderle enamorar. Sanaría sus heridas si antes alguien la dañó. Se ve que en verdad la quieres, ¿cómo es que te enamoró? Sus trajes, su sonrisa, su piel y su buen humor se clavaron en mi mente, a perderla tengo temor. Conquístala, trátala bien, mientras la sorprendes, los detalles nos encantan, así somos las mujeres. Quiero decirle que me encanta, no sé qué pueda pasar. Conquístala poco a poco, tal vez te pueda aceptar. Esto es algo complicado, no sé por dónde empezar. Dime de quién se trata, tal vez te pueda ayudar. Quiero decirle que me encanta, no sé qué pueda pasar. Conquístala poco a poco, tal vez te pueda aceptar. Esto es algo complicado, no sé por dónde empezar. Dime de quién se trata, tal vez te pueda ayudar. Amigo, sabes que quiero lo mejor para ti. Tus ojos, amor, reflejan, nunca te había visto así. Sabes, cuenta con mi apoyo, si en algo puedo ayudarte. Espero que esa chica no se atreva a lastimarte. Solo quiero darle amor, valorarla y respetarla. Sé que como imagino nadie más podrá tratarla. Siempre voy a cuidarla, quererla es mi prioridad, pero le temo a su respuesta por su inseguridad. No tienes nada que perder, abre los ojos. Si se hace tu novia pasarán días hermosos. Sé que eres sincero, ella cuenta se dará. Yo estoy muy segura que no te rechazará. Las cosas pueden cambiar entre ella y yo. No tengas miedo, el amor solo se dio. Sé que cuando se entere cambiará su actitud. Ya dime quién es. Esta chica eres tú. Mercedes Saucedo con Jody Zamora. Me enamoré de mi mejor amiga, Imperio Mental. Imperio Records produce. Miguel los controles.